hatudu ba ema timoroan katak ida-ne'e buat foun, baibain ema halo de'it iha Indonézia, maibé iha Timor mós bele, katak ho nune'e ba oin ema bele utiliza plástiku sira-ne'e ne'e, bele halo resiklajen, depois halo fali buat foun, ou hamosu fali inovasaun, ou produtu foun ba iha ema timoroan rasik.